sihat council election bilo laso election of court election kibi mata panchayat aron bensi election kibi panchayat bulote hala state election commissioner ke Karbi Anglong border nang kili loge halake inun ordinary manu halake ordinary munit alang li thanga jakong abe lama lason hubidha sonavar sai NC la BJP ado keteng kejok kapap peripen election voting lapen polling agent pape dodun long le det lo lapen ke silta chonghu kondet titi ange haing tan dampo un anteng dampo ange akonang tapo titi la zumkiwi lapen ke munit kavedet mental atum khapare ke dokok atum hanke pape wang long le paperi si pape wang long le det lo ke theng ke chokang beipen la buson sing kilo la tu lao si la tum chepe hai lo la ke bongo sena abudi pen si ke claim lagi jok pen nakali lagi bongo sena tum si ke rabdun la si hala counting huta sing hason counting alo ke lang dona tum bongo sena ong mudak reiri la puju hala tum choy ke lok la pen ki ik se jing choy ke la tum ai uniform lagi bongo sena tum la puju la pen la lo la si akahin no se claim la si ni tum ka demand ke kinang ji ke la son che chok che pin che theng che pin munit atuma phan papere her che pin pe election aku pedo thunai ka pedo thunai ta viva six schedule aron pensi pape viva justice viva ahoklo we want justice la tui la si hadi akhima justice abete go pulo do po lage email John tu son boke justice abete re-election nampo lapen lai re-election ho BJP to akahe no kampa pe claim long le tek nangi kado eta law ting pe si election do nangi an get lang tha to mat mage hai la thuge APHLC hai vek ko laga tek lo la dum la kapirisi la ke chokche aron pen ki claim non anta nilitum case ke file non anta high court along si dolang panchayat aron pen election pe dolong nang ne punitum case ke file do 15/2022 number PIL 15/2022 non anta dolang la pen non anta alam rai relang rai ne pune te non inquire report ni ako akes tuji puji ante la anta ing hong hede lo la tu kang hong le te la tum ke rem phuke la si la tum bibor idet election ta la pu la si la pen la nelitum ka kera ke hang ke la hello la pen BJP tum la bongo senalong arum dora karbiatum inglong aratum abirudhe ke claim la sobang ington nangi alang litum power long lopen ke alang litum power long lopen non anta a committee ta form hela executive committee seta non latum rong pang thir karbiatum aphan mesen amoniatum an eviction datlo lapen ke non a ko eviction de la karbiatum anata ale be birbielong rong birbielong lapen manjata lapen ke ha bithungta lapen nitum arjulong ha singhasonta ako eviction dipu matipong talo eviction dipu la tupu pia bod la tumla rong kut bethe lapen loring thepia lo pia bod eviction thene la utor bor bill lo pia bod eviction thene take illegal Indian lapen illegal tum saisil le take do lapen hala BGR along Keronia long Pelampia long la Pawan Kumar Rai la Peltuma Munia la Tuma Nache Rai la Tuma Pampia for election here countries pensitame ni nang hang pidul kusi alang li Jen Hong New Professor 2014 and counting data nilitung halata students atun halata seminar human rights along halata article present dulu so article alam nang litung ning chibi polika team 1 is it a
failure of adequate legislation, implementation, or a problem of